My G, silence no be emptiness. Sometimes e dey loud pass noise, and na wise man weapon. Silence tip one. No be every insult need reply. My G, sometimes to ignore wahala dey loud pass to dey make noise. No waste your voice for nonsense. Silence tip two. My G, who sabi keep quiet fit learn double. Silence dey give space for wisdom to enter. Silence tip three. Noise dey expose, silence dey protect. My G, silence fit hide your next move from enemies. Talk less and move smart. At the end of the day, my G, silence na strategy, no be weakness. Use am well and forever sip easy, my G. Uncle Baby said so.